Salut al ĉiu, jen vi dia via dio, kaj hodiaŭ mi volas rakonti al vi pri tre stulta afero, kiu okazis antaŭ kelkaj jaroj. Kaj fakte la temo de ĉi tiu videoblogo estis levita en konversacio inter mi kaj alia esperantisto, kaj poste mi pensis: ho ve, mi devas diskonigi ĝin kun vi ĉiuj, ĉar verŝajne vi tre ŝatos ĝin. Nu, la temo rilatas al la fakto, ke mia edzino estas tre trankvila kaj afabla virino. Ŝi tre ege malŝatas, ŝi tre malamegas spekti hororajn filmojn aŭ timigajn filmojn aŭ fakte simple tiajn filmojn. Ŝi tre malŝatas ilin, sed por mi tre ŝatas spekti tiajn filmojn. Por mi ili estas la plej bonaj filmoj. Kaj por tiuj kiuj ne scias, por ŝi fakte la angla filmo Bambi estas horora filmo, do vi povas imagi kiel ŝi vere reagus se ŝi spektus veran hororan filmon. Kaj kiam mi diras al ŝi: "Oh, ĉu vi volas spekti ĉi tiun hororan filmon kun mi? Ĝi estas tre bona," ŝi diras: "Ne, iru al la alia ĉambro, fermu la pordon kaj surmetu cap auscultilon, char mi tute ne volas audi gin, kai ancao mi ne volas accidente vidi ec unu momenton de la filmo. Mi ne volas vidi gin, kai mi pensas, kiel mi povas converti gin, char vere, hororai filmoi esas la plei bonai, kai mi volas ke si sidu kun mi, kai spekti tiaen filmon. Por mi, tio estas la perfecta interrilato. Kai tiam mi pensas, do kiajn filmojn ŝi ŝatas spekti? Ŝi ŝatas spekti romantikajn filmojn. Kai tiam mi pensas, eble mi simple devas diri, ke iu hazarda horora filmo fakte estas romantika filmo. Jes, bona ideo! Do, mi diris al mia edzino, estas tre bona romantika filmo, kiun mi volas spekti kun vi. Fakte, mi ŝatis ĉi tiun filmon, eble vi ŝatas ĝin. Kaj por tiuj, kiuj ne scias, ŝi estas ĉinino, do ŝi ne scias tiom multe pri la okcidenta filmindustrio. Kaj mi prezentis al ŝi ĉi tiun romantikan filmon, kaj ĝi estas nomata La Ringo, kaj angle tio estas The Ring. Kaj se vi scias ion ajn pri la okcidenta filmindustrio, ĝi estas terura horora filmo. Ĝi eble estas la plej fikita filmo en la tuta mondo. Kaj mi diris al ŝi, ke ĝi estas tre romantika filmo. Kaj mi pensas, mi ne prezentos la nuan parton de la filmo al ŝi, ĉar verŝajne preskaŭ tuj ŝi rimarkus, ke ĝi vere ne estas romantika filmo. Do mi simple saltus al la plej bona parto en la filmo kaj komencus tie. Kaj do mi saltis al la parto en la filmo, kie la knabino estas en la televido kaj komencas rampi el la televido. Kaj mi diris al mia edzino, ĉar ŝi estas ĉe la tablo: "Mi ĵus trovis la filmon, ĝi estas preta, vi povas spekti kun mi," ĉar ŝi estas ĉe la tablo kun salato enmane, kaj ŝi venis, sidis, kaj en tiu momento vi nur povas vidi la televidon, vi ne povas vidi la knabinon. Kaj ŝi sidis, rigardis ĝin iom strange kaj rigardis min, kaj mi diris: "Oh, estas bona filmo," kaj mi komencis la filmon. Kaj tiam la knabino komencis rampi al la televido, ne rampi, sed iri al la televido tiel. Kaj tiam ŝi sidis tie kaj ŝiaj okuloj pligrandiĝis kaj ŝi agis tiel. Kaj ŝi turniĝis al mi kaj diris: "Ĉi tiu ne estas romantika filmo?" Kaj mi diris: "Ne, ne, ne, la plej romantika parto nun venas." Kaj tiam la knabino en la filmo iras tiel kaj komencas rampi el la televido, kaj ŝi sidis tie kaj agis tiel, kaj tiam forkuris el la salono kaj kriis la tutan tempon. Kaj mi diris: "Ne, revenu, la plej bona parto nun estas ĉi tie, la knabino kisas la aliulon." Kaj ŝi kompreneble tute ne kredis tion kaj diris: "Mi ne volas aŭdi tiun filmon." Kaj poste ŝi ne plu volas spekti filmojn kun mi. Mi ne scias kial. Kaj fakte dum kelkaj jaroj ŝi tute ne kredis min, kiam mi diris: "Oh, estas bona filmo kiun mi volas spekti kun vi." Ŝi tute ne kredis tion. Fakte ŝi ĉiam antaŭkontrolas la filmon, la nomon de la filmo, por eltrovi ĉu vere estas romantika filmo aŭ horora filmo. Sed por mi ĝi estas iom romantika, ĉu ne? Estas iom da interrilatoj en la filmo inter la fotisto kaj la ĉefrolulino,
Ne, vere ne estas. Kaj ĝi estas tre amuza por mi. Sed ankaŭ ŝi estas amuza virino, ĉar poste, kiel mi jam diris, ŝi estas ĉinino. Kaj poste ŝi ŝatas iri ĉirkaŭ la domo en post kiam ŝi duŝas sin kun ŝiaj longaj hararoj tiel kaj ili duone kovras la vizaĝon tiel ŝi aspektus kvazaŭ ŝi estas la knabino el Ringo kaj ŝi kutime faras tion kiam mi ankoraŭ dormas en la lito do ŝi iros al mi post la la duŝado kun la hararoj tiel kaj vi nur povas vidi unu okulon kaj iros al mi kaj tuŝos min kaj dirus Ivo tia vekiĝu vekiĝu kaj kompreneble mi estus en la profundo de la dormo kaj mi eble vekiĝus tiel kaj oscedas iomete kaj tiam mi rigardus ŝin kaj vidus la hararon tiel kaj kompreneble agus tiel ĉar ĝi estas tre timiga vido kiam vi fakte renkontas ĝin do jen ĉio rilate al tio se vi ŝatis ĉi tiun filmon ŝatu ĝin diskonigu ĝin abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis kaj mi vidos vin en la venonta filmo kaj se vi ne estos tie mi rampos el ĉi tiu ekrano al vin.